Kita punya pacar udah diambil orang. Selamat terhibur buat para penonton dan para pendukung bersama tujuh saudara untuk Anda. Kali ini kita saksikan cerita lenong semalam suntuk. Aduh sayang. Biru-biru bukannya kain, biru-biru bukannya kain Bos Marta, kembang melati jatuh di tanah Bos Marta. Bapak Jaro Panding yang dari Tanah Merah. Aduh neng darah, birulah biru, aduh sayang. Ya biru biru neng darah, bukannya kain. Neng darah. Kalau neng darah, kembang melati Bos Marta, Bang Demok. Kalau kembang melati, aduh Bos Demok, jatuh di tanah. Neng darah, mau pulang-pulang kemana neng? Aduh neng darah, nahan rindu, aduh sayang. Ya nahan rindu memang bukannya main. Bos Marta, Bang Demo, Bang Yadi. Kalau jantunglah hati nona, nahan rindu bukannya main. Jantung hati ada di mana? Kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya kami haturkan beribu-ribu terima kasih bersama keluarga besar Sibul Hajat, yaitu Bapak Bos Benjol beserta keluarga dan istri tercintanya. Dan juga kami haturkan juga beribu-ribu terima kasih tentunya buat keluarga besar Ibu Haja Monong dan Bapak Haji Usup sekeluarga. Atas hadirnya kami di tengah-tengah Anda adalah undangan resmi dari keluarga besar Ibu Haji Monong dan Bapak Haji Benjol. Tentunya kami haturkan juga salam hormat kami buat para tamu undangan, para simpatisan, relasi dan pendukung serta penonton dari mana saja Anda berada. Tentunya pada malam hari ini kami segenap karyawan dan karyawati beserta saudara kami dari Lenong Tujuh Saudara akan bangga membuka cerita atau lelakon, yang mana cerita ini dipinta oleh keluarga besar Seibul Hajat, yaitu keluarga besar Bapak Bos Benjol, yang mana Cerita ini tentunya yang berjudul yaitu Tiga Saudara Perang Darah. Tentunya cerita ini dikemas menjadi satu, sadis, seram, tegang, sedih, di mana pentas menggemparkan. Para hadirin dan para penonton, apabila cerita kami ada kesamaan sama keluarga Anda, kampung Anda, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin tidak sengaja, hanya kebetulan saja. Cerita ini tentunya disutradarai bersama Bapak Endang Mutar dan kawan-kawan. Tentunya pada malam hari ini Lenong Tujuh Saudara akan bangga membuka cerita atau lakon yang berjudul yang mana dipinta oleh keluarga besar Sibul Hajat, yaitu keluarga besar Bapak Bos Benjol beserta keluarga besar Bos Haji Mono. Yang mana cerita ini dipinta sama keluarga besar yaitu yang berjudul atau lakon Tiga Saudara Perang Darah. Selamat menyaksikan. Tiga Saudara Perang Darah. Mik belah kanan. Lo, halo, hidup ini mik. Iya, empat pelor yang tersebut. Belasan tahun jadi seorang jiwa penyamun, begal rampok bunuh nih si Mat Pelor punya perbuatan. Iya, mengingat si Mat Pelor belum tinggalin rumah tangannya, mau izin pendapat pada museum. Cerita julang merampok, sayang disayang. Iya, cukup ingatan si Mat Pelor kagak yang kurang baik ini hari samper pada kaum Kristian. Mic belah kanan mati. Dok. Iya. Kenal lo sama gua? Ah. Kenal nggak lo sama gua? Belum. Nih kita main di mana nih, Dok? Lu tau nggak? Di sini. Iya. Cisauk. Cisauk. Di rumah siapa lu tau nggak, Dok? Hah? Ini di rumah siapa main kita? Di rumah Bapak Benjol. Bos Benjol. Keluarga besar dari Bapak Ibu Haja Monong, Ibu Bapak Yusuf. Ini kampung-kampung Malang. Enggak sih Mujur. Sepatan Timur. Kampung Mujur. Oh, ada saudara gua, Dok. Bang Suup. Paranin jangan, Dok. Paranin. Paranin Bang Usup ini dari PKLB saudara gua. Iya, Bang Usup. Woi, ini lagi live streaming, masa gua kudu joget? Ya udah demi duit mah joget lah. Samarinda, aduh ma bos dona minta kawin, kawin dari. Lumayan, Dok, dari saudara gua, Dok, Iya. PKLB, Dok. Yang ntar lagi, Dok, PKLB mau anniversary, Dok. Iya. Hari jadi, Dok, bulan Januari. PLKB ya. PKLB, je lu ada ketua gua, lu ngomong jangan salah-salah. Emang apa? PKLB. Oh iya, PKLB. Pecinta kesenian Lenong Betawi, Dok. Iya benar. Mau ada acara anniversary, Dok. Oh, benar. Di bulan Januari, Dok. Sekedar informasi nih buat YouTuber ya. Iya benar. Mau ada acara santunan yatim. Lu tahu nggak lokasinya di mana, Dok? Hah? Di Kampung Kamal Kajangan, Dok. Insya Allah, Dok. Apanya tuh? Acaranya. Oh, acaranya. Santunan yatim, kita ada tausiah agama, Dok. Iya benar. Malamnya ada lenong, Dok, insya Allah, Dok. Malamnya ada lenong. Iya, Lenong PKLB. apa tuh? Lenong apa tuh? Lenong PKLB, Dok. Oh iya. Ini lumayan dari Bang Usep, Dok. Benar. Gua besok hari Senin cobaan goceng, Dok. Cobaan lumayan, Dok. Masih kurang cepet goceng. Senin cepet, cobaan goceng 115, ini cobaan dari Bang Usep lumayan, Dok. Lumayan buat bayar yayasan. Hari Senin mau kudu harus. Iya, Senenan, Selasaan, Reboan, Kemisan ya. Ye lu Ardi. Ini gua lu tahu sendiri. Dulu mau waktu kecilnya jarang sekolah. Pas udah gede, pas punya anak sekolahnya seminggu 3 kali. Emang kebiasaan bini. Gua capek-capek manjak duitnya buat dia doang. Nggak ada. Iya. Macodet baru turun dari gunung. Macodet baru turun dari gunung. Makan piring duduknya sila. Ini hari macodet lagi bingung. Mikirin bini duduknya piring. Dok. Gue bingung, Dok. Apa? Mikirin bini gua, Dok. Pantatnya mengsong sebelah. Emang bini kenapa? Pantatnya miring sebelah, ngengsol. Bagus itu. Duduknya suka nyempong di hari Senin sama Selasa, kata gua. Bagus itu. Kentutnya juga jarang, Dok. Nah benar, nggak ada yang punya itu. Udah kayak minum obat cacing, Dok, kentutnya setahun 2 kali. Waduh, obat apa? Obat cacing setahun 2 kali, makanya kebanyakan ke kanan jadi berat sebelah. Kenapa begitu itu? Wah ini hari, sebelum codet tinggalin rumah tangga. Ah, mau uji pendapat bagaimana siap? Niup suling bunyinya Bang Sing Bang Amin. Sayang disayang, Bang Sing ditiup berkata-kata Bos Dona. Niup suling berbunyi Bang Sing. Sayang disayang, Rasanya nggak kurang si Codet ini. Sebelum tinggalin rumah tangga, tunggu sampai dalam rumah tangga si Codet. Iya. Hah? Iya benar. Iya. Hah? Coba ketok aja. Hei! Siapa lu? Kalau orang gila masuk, temen gue pulang. Nih, atuh gue jadi orang gila tuh. Saya orang gila, Bang. Orang gila? Tunggu. Woi, boleh. Padi lulus di padi maya. Sayang disayang, kalau padi bangkai adanya. Woi, logap gua. Awas. What? Woi. Awas. Hati-hati lu ngadepin macam ni. Woi. Woi. Boleh. Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang dikelun menjadi kain. Asal kapas menjadi benang bos dona, sayang disayang, benang dikelun. Lu jangan pukul gua. Woi. Woi. Sudah dilepas, jangan dikenang. Sudah dilepas, jangan Awas. Sudah menjadi orang lain. Jali-jali Junjang Semarang, jali-jali Junjang Semarang, matanya jeli, giginya jarang. Surat-surat Belanda pesta, sayang disayang, makanlah mangga seiris. Woi. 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 Surat-surat Belanda pesta, sayang disayang, makanlah mangga seiris. Mampus lo. Ayo lo, mati lo, gua bacok lo, gua bacok lo, gua bacok, gua bacok lo, gua bacok lo. Bang ini jago. Ngos-ngosan sama dia mah. Mbak, apa? Baru kali ini ditukar posisi si Mat Pelor jadi jago, apa yang ngos-ngosan gua. Napas sampai Senin Kemis serem janda. Bang Pelor. Ngomong deh. Siapa lo? Cucu Firaun. Mik hidup masih. Loh. Hidup. Cek, cek. Jago emang udah ngadu jago. Gue kasih napas dia doang Capek. nih. Baru kali ini jago sama dia nih. Si enang sih kalau milih jago kata gue mah. Ya Jago. Jago kapan ngadunya jago. Percis capek udah kayak apa tuh, jago udah kayak cabai rawit. Siapa lo? Cucurut. Perasaan mik. Udah hidup itu hidup. Ya lu mah. Pelan-pelan apa kalau ngedorong atau kelihatan kegantengan gua. Itu mati. PA-nya kata gua mah kecil kebanyakan makan gaang nih. Loh, tuh kagak ada suara nih. Itu mati. Ini hidup. Tuh, halo, cek, cek. Lo tanya no. Ibu aja monong. Lu ngomong gimana? Cek hidup cek. Iya, Cek lan. Jangan ditukar-tukarin apa? Mic matiin kasih ke gua sih. Kata gua mah nih anak. Tuh. Cek, Tuh. Mati. Nih belah sini hidup. Itu mati. Kata gua mah nih anak. Cek, mati semua ini mic. Hidup. Lu mah torek. Halo, halo, wah. Mati nih. Hidup. Hidup. Gua kudu nyogok dulu sama orang begini mah. Hidup. Jadi capek gua. Hidup. Coba dah. Kantongin. Cek. Oh iya hidup. Kantongin hidup. Siap. Perasaan lo mati tadi. Hei. Ini anak kata gua mah waktu kecil nih anak. Lahir dilepein begini nih. Siapa lo? Aduh keluarga Kampung Malang rame amat ya. Rame, kompak orang Kampung Malang mah. Pada sehat berarti ya. Nonton Lenong. Kampung Malang. Gua tahu ini Kampung Malang, tadi gua bilang Kampung Malang kompak warganya. Kohot. Di PA gak tau kampung. Ini anak kata gua mah kebanyakan makan nonton TikTok nih, kohot mah lagi rame kemarin Ini lagi demo. Kampung Malang. Pesta. Gua juga tadi bilang ini Kampung Malang, cecurut. Angon kohot. Angon kohot. Tidak. Pegel ngomong sama dia. Kagak. Ini anak kecil waktu lahir kagak diajarin begini nih. Gua ngomong ini Kampung Malang di rumah Bos Benjol. Keluarga besar Ibu Haja Monong. Bukannya tukang ojol, Bos Benjol yang pestanya. Lu dengar gak, Dok? Lu dengar gak nih anak nih? Waduh. Orang Kampung Malang, Kampung Kohot. Gua Kampung Malang. Gua liat dulu kupingin anak nih. Cie, ada leluwe. Lu yang muda. Gua tadi ngomong Kampung Malang. Bukannya pestanya Bapak Ojol, Pak Benjol, Bos Benjol. Gua tadi ngomong begitu. Kampung Kohot yang pesta Bang Ojol. Aduh. Ya, domelin lu. Apa? Iya. Udah atuh gua udah ceban atuh dari Bang Usuk ceban dari tetemenan gua belum. Atuh gua nyogok pakai apa ini? Dulu dia mah nggak pakai duit doang, man. Gua mah ribet nih. Begini jadi kelihatan nih kegantengan gua nih, rambut gua nggak ada. Gua kemarin kenalan perempuan, lu mau? Perempuan orang mana, Bang? Tuh. Hah? Ngomong perempuan deh yang nggak denger. Kan rem jadah nih mah anak. Perempuan orang mana? Atau abang kakak gua bilang apa saya perempuan? Ini Kampung Malang. Kita main di rumah Bos Benjol. Tadi perempuan orang mana, Bang? Hah? Perempuan. Lu kenapa manggil Womang? Tolol. Oh iya. Mang Mang. Lu kagak kenal sama gua? Nih, Bang. Nih, saya jelasin nih, Bang ya. Iya. Dengar apa? Jadi pegel kalau Gua nggak dengar sial. Cocok cocok ada nih anak nih bikin naik gua darah. Ini aduh kampung lebat. Ini Kampung Malang. Pestanya Bapak Benjol, Bos Benjol. Ya gua caranya begini gua nyerah dah mau ngadepin orang gila begini dah. Jadi Gua kalau udah dibayar gua pulang nih malam nih. Jadi kita yang pegel ngomong sama dia. Jadi kayak orang budek. Ini Kampung Malang. Firaun. Kita main di rumah Bos Benjol no ada dangdut. No, tanya si Diman. Kampung Malang kan? Kampung Malang kan? Toh, Kampung Malang. Ih, Ini kampung apa? lah gua kalau misalnya udah dibayar pulang gua. Nih gua nanya ini kampung apa? Kalau misalnya udah bayar pulang gua pegel jadinya. Gua juga pengen nanya begitu kalau dibayar pulang. Ini gua nanya sama lo kampung apa ini? Nih orang mah nanya Bang sama saya. Nih Tur emang ini kampung apa mainnya di mana? Remca. Ci. Atau nanya baik-baik Tur. Ini kita main di kampung apa? Dari belakang orang mah ngomong. Si Enang rem jadah amat ya Kang. Kenapa gua disetelin sama dia? Gua tau begini mending gua peran lain sih begini. Ngadepin orang begini. Jadi capek ngomong. Pengen nggak siapa nih gua kalau dibayar gua pulang. Dulu. Baru jadi jago, megelin, nguyengin. Tahun jadi udah budak suruh jadi jago. Nih, gue mau tahu lu siapa, maksud tujuan lu kemari mau apa? Ngomong sama gue lo. Ini buat apa? Itu lo kantongin buat anak lu jarang jajan gue liatnya. Bang, ini orang mah jangan kasih saya kayak beginian. Orang mah tanya, maksud tujuannya saya mau apa kemari? Ini Aku, katanya mah gue lapar kali dikasih. Kayaknya golok gue udah lama kagak makan jari orang ini. Orang mah ngomong, tanya nih saya nih. Nih besok lu malam Senin mau ikut gua nggak ngelancong yang pan gua kenalan. Perempuan orang mana? Tuh kan rencana jasa. Abang punya kenalan orang mana? Atau ajak saya bang. Kemarin gua waktu nonton organ kenalan sama perempuan, lu mau nggak besok ikut gua ngelancong? Ayo saya mau kalau masuk perempuan bang. Abin. Gilir perempuan ya kah? Apa ini denger? Kalau perempuan mah bang ajak aja, jangan sesendirian aja. Nih, gua kenal empuan kemarin dia lagi main organ namanya si Nawangsi. Si Gawang. Nawang! Gawang mah bukan perempuan bang, Ini Gawang mah main. gua ngomong sama orang begini, gua udah pakai apa ya? Atuh gua suara gua ntar buat besok gua rombak ori gua besok. Atau orang mah bang nih yang namanya teman datang, tanya, Tur maksud tujuannya lu mau apa kemari? Tadi gua udah nanya begitu sama lu. Orang mah ditanya apa? Ini cucu Sun Gokong nggak tau gua merem cadah jasa ngebikin gua. Malah ke gawang. Tuh, dulu ada saudara gua, Om Pejet yang punya Betawi Cengklong. Tuh, woi, go. Woi. Tuh, saudara lu tuh. Ini saudara gua tadi ngomong begitu, PA. Saudara lu kan itu. Lu belum pernah digamparin monyet ya? Surdi, lu gamparin anak. Lah emang ini siapa? Saudara gua Om Pejet, Saudara Betawi Cengklong. lu dari ibarat orang tuanya abang lu. Iya. Saudara lu. Gua tadi ngomong begitu. Dulu gua marahin dulu. Terima kasih Om. Nih buat lu, gua mau kasihan sama lu. Pegang, kantongin. Kantongin dari Om Pejet. Kalau duit mau nggak dengar kali. Siapa yang bagi duit? Saudara gua Om Pejet. Nih, saya tanya Apa? sama abang. Tadi abang dipanggil sama saudara abang dibagi duit ya? Iya. Tadi tuh abang tuh dipanggil. Tadi gua udah ngomong begitu. Udah. Nih, saya nanya bang. Tadi saudara abang. Iya saudara gua. Kebagi duit kan? Iya. Ucapin terima kasih. Sayang ya? Hah? Sayang. Itu deh gua kasih loh, kudu ngilangin rezeki. Nih, Kenapa? Bukannya lu doang nih punya saudara. Cek banyak saudara gua loh. Entah gua bilangin bapak gua dicekek sama bapak gua loh, bapak gua udah mati loh. No, saudara gua no, Bang Wawan, Ibu Empan. Oh, ada Bang Wawan. Bang Wawan. Iya Bang Wawan, emang gua ngomong apa? Aduh, kawan. Bang Wawan. Saudara gua, encing gua. Di, aduh capek makanya kalau orang ngomong dengerin Iya, apa Bang sih? Wawan saudara lu kan. Si Enang sial amat ya ngasih gua jago begini. Nih, nih. Woi. Lu bukan lu doang punya saudara. Iya, gua tahu lu punya saudara, gua bekal sama lu. Gua gak punya saudara Bang Wawan. Gua tadi ngomong begitu, sial. Atau lu ke kawan-kawan. Gua jadi capek nih, Bapak Enang nih, Bapak kan nih, jadi jago orang budak kayak begini. Lu nya kecil gak diajarin waktu lahir. Ini anak belum pernah diajarin sih di kupingnya nih, dia Ini kata gua mah nih anak kebanyakan makan duit slot. Sial, kemarin gua masang panggung Depok gocap, rem cadah jasa. Duit gua boleh. Lu, Siapa dibagi duit gocap? Lu kemarin minjem duit gua lu gocap pakai dana lu di sini lu malam. Tadi abang Lu main selo gocap lu. Abang dibagi duit. Kalahnya doang lu bilang sama gua lu menangnya lu. Tuh. Saudara gua juga tuh. Saudara gua, saudara lu sial. Lu ponakan gua, rem cadah. Saudara gua dia. Kalau orang ngebagi duit saudara gua. Iya gua malam minggu ini kudu ngebunuh orang ngomong begini. Dulu. Lu parahin loh, saudara gua. Tuh, saudara gua lagi. Tuh. Koko Kohar. Bos Ari tuh, Bos Ari tuh. Gua kenal kayak lo, saudara Koko lu. Ari tuh. Ini saudara gua Koko Kohar orang Poris. Bukan, itu bukan saudara gua, saudara lu ini, Pak. Iya saudara gua. Saudara gua. Nih, kalau jenisnya Bang Wawan baru saudara gua, ini mah bukan saudara lu. Ini saudara gua, Koko Kohar orang Poris, jauh dari Poris. Iya, kalau emang mau ngelawan, gua kenal saudara gua. Ini? Ini gua gak kenal saudara lu nih. Iya. Lu paranin. Gua paranin. Orang nggak bagi duit. Bagi duit apa dia? Lu jangan ngeliatin. Toh. Oh, Ucapin. Kata dia kak, gue mau mentanya, no, minta sama dia. Mentanya lu doyan? Tadi kata dia, no, gue ngomong, bos saya mau mentanya ya, no, sama dia. Atau ntar lah, puntungan rokoknya ada buat lu. Ucapin! Dari saudara gua, Koko Kohar dari Boris, jauh-jauh. Lu mah capek Melang nih. dia sama gua. Angon, nih kalau dibagi pemberian dari siapa-siapa, ucapin terima kasih di sama bos Kohar. Gua baru ini sih jadi jago lah, lemes ngeladenin yang begini. Jangan ini mah udah dibagi kabur aja ngucapin terima kasih kagak. Malah duduk. Wah, mau motong ayam nih. Woi. Lu mau bunuh siapa no? Bos Kohar jangan. Lu kalau misal lu ngebunuh bos Kohar, kagak dibagi-bagi duit lagi lu. Aduh. Oh, gua kan dipanggil. Bos. Saudara gua nih, kalau yang nggak bagi-bagi apa gua, saudara gua. Jangan bilang-bilang si Agus. Oh, ini masih Dedi, Bos. Waduh. Kalau si Agus belum keluar, si Agus. Woi, si curut, gua nggak dengar dia ngomong jangan bilang Mas Dedi. Tapi kata dia jago si Dedi. Orang si Agus si Dedi. Aduh. Orang si Dedi si Agus. Bang, itu berapa duit? Aduh, Nggak adil. Kantong tebel amat tuh jago. Tuker. Ini rokok kagak ada biaya. Tuh, suruh saling satu kan? Iya. Iya saling satu sini. Tapi lu jangan begitu, Tur. Itu saudara gua lu ambil juga. Lu rokok, gua duit kan gua bilang gua mau mentanya. Nggak adil, nggak aci gua mah. Atau begitu mah nggak adil nih kalau lu minta ke gua mah duit. Tadi gua ngomong begitu. Kan lu rokok, gua duit. Kalau lu misalnya mau duit mau rokok kagak adil. Bang Jago. Bang Jago. Orang mah kalau dikasih ucap terima kasih ke apa ke. Tuh. Sial amat ya. Tuh, bapak gua tuh, asing yang hitam-hitam bapak gua tuh. No. Waduh, kecemut. Nah, biarin lo, gue lagi. Masih, Pak. Waduh, waduh. Di Bapak ente. Waduh, waduh. Biarin, gue lagi liatin. Pecemut sama jago ini merokok. Lu ada duit berapa? Tuh. Mana gocapan? Ini kita mana gocapannya, Di? Masih kurang kemarin gua gocap 5 hari. Gara-gara lu sih. Artinya mah kita kekalahan selot yang kemarin gocap kurang. Haram lu kata gua mah. Ucapin terima kasih. Lu jangan pakai gaya. Nah, anak kudu diajarin. Kurang terima kasih nih. Kalau habis dibagi bilang terima kasih, Di. Gua ngomong begitu, tuh. Ya Allah, nah, anak capek. Jadi kesannya nih Bang. Nih Bang, saya baru anak kemarin sore tapi saya tahu cara terima kasih. Abang terima kasih ngomong. Kudu diajarin ayah. Jadi capek gua. Gua minum dulu dah pegel kalau ngomong sama orang budak. Gua kagak mau jadi jago, suruh jadi jago malam minggu. Dang. Tuh. Keluar loh. Ini anak kupingnya coran mulu kali nih. Budak. Lu yang lu kata gua mau gua korek juga nih anak nih. Kena nggak Bang? Mana berbau? Sampai lo di rumah gua. Nih Bang. Iya. Ini rumah abang kan? Ini rumah. Gua tadi bilang begitu lu sampai di rumah gua. Nih sampai saya Bang di rumah tangga abang. Iya gua bilang begitu. Orang mah tanya nih, tur sampai lu, pelor sampai lu di rumah tangga gua. Ih, ini mah. Udah perempuan besok malam Senin lu ikut gua. Ini lu nyampe ke rumah gua, lu jelasin ada maksud apa lu? Perempuan? Iya. Malam Senin kita kemana? Ke Kohot. Kampungnya orang mana? Kohot Alarjiban. Ini? Iya. Ini kampung Malang. Hohot alarjiban besok lo ikut gua. Gua cemplungin lu ke empang. Siapa? Lu. Nih ya, Bang, kalau emang ada perempuan. Iya. Sampai lo di rumah gua. Gua mau tahu maksud lo. Nih, Bang. Iya. Saya yang ngomong dah susah kalau dia nggak ngerti, Bang. Saya sampai Bang di rumah tangga Abang. Gua tadi ngomong begitu. Gua. Bukannya bawa rokok yang putih, makan yang enak, duit yang banyak, malah kepelan saya jatuhin Itu ke yang hadapan gua Abang. maksud. Masanya gua malam minggu ngebunuh orang. Tadi gua bilang begitu. Terus? Setoran masih lama, Bang. Ah. Jangan ngomong setoran. Nih, tanya orang sama saya. Tadi gua nanya begitu sama lu dari tadi juga. Jadi begini, Bang. Udah Iya. dah, gua usah nanya-nanya orang Iya, budak. udah lo jelasin Gua dah. tanya. Jadi begini, Bang, datangnya saya ke rumah tangga Abang. Terus? Saya juga di rumah lagi pusing, Bang. Pusing? Bini lagi gede perut. Lah, lu gede perut bilang sama gua yang enak lu enak. Bini saya. Iya. Bukan bini pimpinan, bini saya lagi gede perut. Bini lu lagi gede perut kan? Iya. Urusannya apa? Gua bilang sama emang gua bidan. Jadi begini, saya datangnya ke rumah tangga, Bang, saya lagi pusing, Bang. Bagaimana jalan keluarnya? Pusingnya bilang sama gua, enaknya waktu bikin lu nggak pernah bilang sama gua. Ini begini nih kata gua sama anak. Udah bagaimana, Bang? Hah? Bagaimana? Bini lu lagi gede perut. Lu datang ke rumah tangga gua, lu perihal nggak punya duit. Nih, aduh, gua mau pegel. Bini saya lagi gede perut. Aduh. Datangnya saya ke rumah tangga abang, saya pengen tukar pikiran, Bang, sama abang yang lebih tua daripada Gua besok saya. aja lah, Mur, ngomong yang bener nih. Halo. Jadi pegel lah, Po. Jujur, saya kalau emang udah dibayar saya pulang. Pegel kita ngomong sama orang budak mah. Ini yang orang kamu Malang juga tahu yang budak siapa, bebangusan lu. Udah dah, abang ngomong dah, bagaimana dah? Udah bayarin dah. Gua saya tahu datang lu ke rumah tangga gua. Pria lu nggak punya duit, bini lagi gede perut. Tur, ini hari lo jangan merasa dihormatin. Lo cerita tentang kehidupan rumah tangga lo, gua juga sama bini gua lagi dikejar-kejar. Dia mau marah setoran yayasan belum? Senenan. Udah Bang, udah sekarang begini ya. Udah jangan lama dah kita ngomong di sini dah. Udah abang ikut saya dah ke rumah pimpinan kita yang lebih tua daripada kita. Maksud gua begitu, gua mau bilang sama lo, lo cerita. Orang ngomong kemana, jawabnya kemana. Udah, mending kita ke berangkat. Lo jalan. Nih, abang iringnya saya di belakang, saya Gua jalan ikutin. nih, ya. Duh, kata gua mah nih anak. Lama-lama gua bisa bunuh diri ini. Baik ini hari, si Codot berserta Guntur mau ke rumah pimpinan mengadu hal nasib apa yang terjadi di dalam rumah tangga. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita kabar yang bahagia, ayahku kan tiba. Yang tak terkira. Boneka peot amat itu. Bukan nih, bagusan ini sebenarnya. Halo. Ada celana anjing neng robek. Ih kelewatan, panjang PA doang lu pada lu. Gua joget persis kayak topeng dimonyetin. Aduh. Buset. Gua dandan dari jam 7 dipanggil abang. Gua perkosa mati lu. Siapa sih? Dia kunyuk kali. Ah, iya. Iya, Cici Pani dateng ya. Terima kasih. Hah? Ih, gua gak boleh nyolong. Sembarangan kalau ngomong, kacamata lu lagi orang gua nyopet. Hah? Bos yang beli ya? Thank you, bos. Aduh. Celana kolor kendor. Habis pipis tadi di belakang saya, Po. Ah. Bos Bolai yang memperkosa saya di bawah mobil tanah. Dibilang bukan bibir pantat saya digarot. Waduh, ada bininya. Ada bininya. Dulu bos. Pentil gue jatuh kemana ini pentil? Bapak Dodo ngeliat pentil, Pak. Pentil. Pentil apa? Pentil hilang, pentil sebelah ini. Bapak Dodo ngeliat saya nafsu, ngeliat belahan saya nafsu, kata dia payudara, orang kantong plastik. Bapak Dodo ketipu. Ngeliat perempuan kata dia mah seksi banget, matanya nggak ada hitamnya, putih semua. Ah, dua alam bos. Ah, bos. Dulu ada yang nyawer saya. Apa? Oh. Kacamata apa-apa kan nih? Ini gue mau ngeselin. Oh mahal ya? Waduh, iya mahal. Cantik banget ya malam ini ya. Gua kata kamu si Cici lewer amat ini orang. Dasar lu Cici pala kaleng lu. Apa bos? Aduh. Bos Kohar, perabotan saya ditarik. Kena kulitnya semua. Linu banget, mantep banget. Aduh, gua mah malu-maluin punya celana pada robek begini. Iya. Gua malu. Pakai hidung-hidung masuknya. Wah, gua tendangin nih. Kesel gua sama sepatu. Minjem dari mana? Harganya mahal segini nih. Hah? Gocap mah di komplek banyak. Ih segini nih, orangnya meleng gua nyopet. Emang temannya maling? Ini suling si Sein. Bos! Dituel-tuel. Nyanyi iya. Dulu lah. Malam Minggu pokoknya. Pak minta lagu, Pak. Malam Minggu. Oh, beak kata gue mau sih kok kolor gue ditarik Pak beneran. Ayo Pak, malam Minggu. Malam Minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan ame pacare nonton koboi, beli karcis tahu-tahu hei kehabisan, jaga gengsi terpaksa beli tatutan hoba bos bola. Masih digoyang. Malam Minggu Suci pergi hei ke bioskop, bergandengan ame pacare nonton koboi. Ya Allah, ngebeli karcis tahu-tahu hei kehabisan, jaga gengsi jatuhan. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan, kayak nyonya dan tuan di gedongan. Bang Mayor mana Bang Mayor? Kakak Alexa. Pakai LB bersatu. Bang Cilai. 7 saudara. Malam Minggu aneh aye anterin, jalan kaki berduaan gelap-gelapan, sandal baru aja dibeliin, dasar sial pulang-pulang injek pisang-pisangan. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan, kayak nyonya dan tuan yang di gedongan. Mau beli minuman kantong kosong lonangan, malu ame tunangan gua kebingungan. Ya film habis terpaksa aye anterin, masuk kampung berduaan gelap-gelapan, baru aja dibeliin, dasar sial pulang-pulang injek pisang-pisang. Ayo mami bos mana bos? Bos Kohar. Asik. Bang Mayor mana Bang Mayor? Saya nyariin Bang Mayor nih, abang, halo. Dibantu tetep layarnya ya. Ayo Bu. Malam Minggu aye pergi ke bioskop, bergandengan berduaan nonton jablang, karcis tahu-tahu kehabisan, jaga gengsi. nih. Ya Allah ya Rasulullah. Lucy malu-maluin emak. Ini ting bating punya emak model begitu. Masya Allah. Emang siapa itu? Mas saya. Si Sarti. Yang batang banyak utang yayasannya. Ah. Apa? Lu mauan, lu nggak malu-maluin muka gua aja. Masa Allah la ilaha illallah Muhammad, Muhammad. Waduh, muji orangnya mah. Ya ilaha illallah. Punya anak begini hancur. Nggak malu-maluin saya aja, Bos Tohan. Aduh, walaupun dijepret malah kita mesti cicing, Pak. Aduh, cicing. Lu mah mauan sih, kemurahan dari perawan. Malu-maluin gua aja lu mah. Masa Allah la ilaha illallah, ntar lu kalau bunting lu. Dia emang saya harapin. Ilaha illallah. Tapi enggak bunting kayaknya. Udah orang udah suntik KB sih. Mak, kita mengharapin ya bunting ya. Kan kita udah oe-oean dikit ya, payudara udah gatal, ciri-ciri mau hamil kan ya. Iya bener. Saya bawa ke Mitra Husada. Oh, lu dibawa ke Mitra? Saya rongsen. Bener. Masa Allah, mas saya nggak bunting rupanya. Habis apaan? Cacingan, Mak. Cacingan. Lu malu sih, gua udah kasih gua bandrin setrek. Awak lu ngemegem-gemuk ya Allah ya Rasulullah, bos kau harunya anak kayak begini. Alah, emaknya juga PA. Mana leganya begini tengil, mana jelek. Peot hidup lagi lu. Kalau ngomel begitu orang tua, anak mah nggak ada pernah benernya di mata orang tua. Dasar orang tua masuk durhaka lu sama anak lu, durhaka lu. Ah, dia emang anak doang durhaka. Maka durhaka kalau caranya begini mah. Iya lu sih jangan malu-maluin gua. Pengen lagi lu masuk ke akademi. Iya bener, udah dibilang-bilangin malu mak. Hari Senin saya masuk akademi, bukan akademi dangdut bos. Akademi militer. Bagian diinjek-injek saya sama TNI. Apa-apa gak emak nih? Apa-apa gak lu yang ngomongin gua? Alah emak emang mulutnya begitu sama anak. Masuk-masuk ke TV lu apa-apa lu? Ya emang saya curut. Masa PA lu? Enakan orang PA makan di warteg ngebayar. Coba bu, punya anak mana adanya mencakep, empoknya kayak ginian. Yeah. Atau jelas saya yang ono mah beranaknya bener ini mah nih. Boleh dirame-ramein sama saya di kebun. Makanya anaknya kayak beginian. Emang saya nggak iri jadi anak. Yang lain cakep saya doang jelek. Kalau emang udah kayak ginian bagaimana lu dipelojorinnya? Ada ke saya operasi plastik kek. Sekali ada operasi plastik, plastiknya nggak bagus, plastik timba. Makanya muka saya hancur begini. Jangan malu-maluin gua dong. Ada juga emak namanya orang tua beliin celana anjing, mak. Celana anjing saya udah pada robek begini. Kemarin lu gua beliin celana anjing. Alah, anjing-anjing. Bener si anjing. Saya lewat ke kebun, celana saya berbunyi. Guk, guk, guk. Apa kurang anjing itu? Bapak Dodo punya anak perawan kayak ginian. Lawyer jasa. Bagaimana Bapak Dodo? Orang manis saya punya anak perawan namanya si Lucy. Atau orang mah diajarin. Nanti kalau keluar malam dia bunting malu-maluin saya. Bagaimana Bapak Dodo? Bapak Dodo kan namanya tetangga saya. Bapak Dodo harus ngasih dia. Kalau saya dia bunting bagaimana? Muka saya berada di mana bawa? Saya pegel punya anak si Lucy. Masa Allah lain Allah Bapak Rasulullah. Dia nengok, mak PA. Aduh pinggang gua pegel dah. Bos Kohar, orang masih Lucy kan tanya ngelek melulu. Seharusnya si Lucy ajarin. Iya bener, jangan malu-maluin saya. Musiknya ada dinyanyiin ayah. Saya malu bagi orang tua dia. Bos Kohar, Cici Pani. Seharusnya si Lucy masukin ke TV. Masuk akademi. Kalau begini saya bagaimana? Ngajarin anak kayak gini. Mana sial nakalan, mana peot, bang serem jatah. Sial nih anak nih. Masya Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lu ngelunjak sama gua. Nyelontong. Dua raka lu sama gua lu. Dihidupin kayak beginian. Kecakepan, kecantikan, ngemalu-maluin gua aja. Mas Bahar. Tuh. Mana dia? Tuh duitnya tuh jatuh tuh. Nih, Bang Robin. Orang masih Lucy, namanya jadi perempuan, seharusnya ajarin Bang Robin. Kan Bang Robin ini tetangga saya. Kalau bilang mana si Lucy keluar malam melulu, pergi pagi, pergi lagi malam, pulangnya subuh. Apakah saya nggak malu di muka umum? Andai kata kalau dia bunting, saya pagi mana menaruh muka saya di mana, Bang Robin? Biar dia mati anak jelek inilah. Bakal apa hidup gua menggelim? Hah? Nggak mau saya suruh sekolah makan campur. Waduh. Si Boneng keluar. Si Boneng bak keluar. Anak ayam jatuh ke jurang. Mati ya. Mati nggak kepungut nyawanya mati. Laga kayak begini, masya Allah. Ilahi Allah Muhammad Rasulullah. Nih adek lu mana nih si Alna? Ah, mama pilih kasih. Kenapa? Sama anak. Kenapa? Saya pengen dikawinin, dinikahin mama. Kemarin lu gua udah cari lelaki. Sekalian diamplokin bukan pakai orang. Ada apa? Sama mobil tanah emang siapa yang mau? Oi. Kenapa nong? Ya Allah, keluarga semua. Nampak lu nyelontong lu anak sial sih kumaha tuh. Kau ini anak, Bang. Itu sepatu lu dipakai sama empok lu. Lah gua nih punya anak yang pembarep si Lucy namanya ngemalu-maluin gua. Iya mah mangkal melulu no di ono. Itu sepatu kenapa bisa ngamplong? Au ini. Pak. Di kata gua mah nggak semenggang. Mak punya anak begitu amat mah yang satu. Assalamualaikum warahmatullahi. Rahmat. Bapak-bapak. Benar. Dua. Terus. Ibu-ibu. Terus. Dua. Pan dua. Bapak-bapak. Satu dulu. Iya bapak-bapak dua kan. Ibu-ibu dua. Jadi jangan dibarengin. Atau satu-satu dulu minta. Ya udah Acil lagi. Ustad. Lu namanya Ustad ya? Iya Ustad. Iya ntar gue geroin ya. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, hari ini kan maulid. Kita kedatangan Bapak Ustadz yang dari Kebon Buaya. Inilah Ustadz Otong. Persilakan. Kenapa jadi begitu, Ma? Bang berhenti. Bang udah berhenti, Bang. Bang berhenti, Bang nyemplung saya nih. Po, ay, ya Allah, kenapa jadi begitu, Po? Di malu-maluin adek aja di mari. Lu sih di panggung mah Po. Lu jangan malu-maluin gua lu. Iya. Udah jadi bencong pakai ustad begini. Gua panggilin babak lu. Baba limun? Baba kilap. Enggak, bapak saya mah limun, giginya ompong. Iya, gua udah kawin lagi masih kilap. Emang yang limun kemana? Ma, limun lagi Israel. Ma kapan cerainya udah kawin lagi? Iya, gua melaku tuh agak. Ih, kata gua Abang! Punya ma PA, punya baba PA. Iya, PA semua. Nih anak kita yang namanya Lucy ngemalu-maluin saya, abang. Abang. Abang di mana, abang? Abang. Cepet pulang, abang. Abang. Saya kangen, abang. Lucy, lu ada baba lu sholat ya? Tadi babak baba lu. Sholat. Mak, begitu mah kayak topeng dia mau nyetin. Hei, hei. Nah lo, sain tuh. Babak tuh, babak tuh. Babak. Nih, takut kita mah kalau udah ngeliat babak. Salim, Salim. Salim sama babak. Salim. Gua telan dari kaki lo. Kenapa ini anak? Kenapa? Kenapa bang? Oh ini si Lucy walaganya begini bang. Salah makan obat kali. Oh ini anak. Oh obatnya udah habis. Habis bang. Katanya dia kena gula. Bener bang, bener kena gula. Lu kena gula? Itu awak lu sampai kayak pulpen. Pakai kain yang bener. Kalau menjadi ustad yang bener. Pakai kainnya. Apa-apa juga gara-gara malu. Malah abang mana? Saya disalahin bang. Kajen, kayak pae sorangan. Mama. Ada apa papa? Papa mak begitu kapan papa neng manggil mama? Ini anak. Lu udah bunting 6 bulan baru kawin sama gua. Ya ada jadi sebelah lain ini anak. Ya bang, saya kemarin selingkuh sama ini supir mobil. Nusi, siapa namanya? Lucy Alan. Ya ada. Nusi. Panggil bang, nurut sama abang mah. Ya ada. Ajo jing ala ala ajo jing. Ala jing ala ala ajo jing. Waduh. Ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing. Muka babak kayak anjing. Gua kalau nggak ditangkap gua matiin ya anak. Kagak betah gua punya anak begini remjada. Elunya tadinya buntik 9 bulan jangan dikeluarin. Biar di dalam aja biar dia ngamuk di perut lu. Anak mana dia mana. Jangan dibunuh, Pak. Buat apa hidup juga lu? Jangan dibunuh. Hidup awak kayak cengcorang. Di bawah mulutnya. Jatah. Diludahin, Bos. Malu lagi buntingin makanin jengkol mulu sih. Bapak jangan dibunuh, Bang. Begini Nusi. Iya, Bang. Siapa namanya? Lu jangan bikin malu orang tua. Iya, nggak bikin malu. Orang tua punya kalawarga. Aduh, diludahin lagi. Lu bikin dia bari ribut sama gua. Ya ada jadi atas ngelamun bawa bergerak. Bapak dibilang-bilangin bukan rahasia. Jadi keluarnya kayak begini ini anak. Ini anak kalau benangnya gede ditaikin muluk ini anak. Emang gua lagi pepetek. Pulangkan saja aku pada babakku atau engkongku. Iya. Bantu tetep layar ya. Iya. Gara-gara main TikTok darah gua kurang sekilo. Salah. Mari kemari. Iya, Bapak. Orang tua lagi berbicara. Dengar? Coba dodok kene kok. Rengkono? Iya, duduk, semua duduk. Di rene kan? Nang kene. Aduh, Mbak dulu, Mbak. Kenapa keganjel? Gagang kompas saya kena papan. Sial. Dulu saya tekuk dulu dah. Mau berbicara. Gua mau ngomong sama lo. Lo kan keluarga. Bener bang. Saudara gua ada yang jadi lurah. Bang. Gara-gara calon sama gua. Bener. Gara-gara lu sial dangkalan nih. Gua calon nggak ada yang milih, bangsa sial rendah lu. Saya sebenarnya anak bapak mama apa anak kiri sih? Itu sih saya domel-omelin. Lu yang nggak bener. Keton terasi masih mentah dimakan. Atau nggak ada lauk. Anak tolol. Iya. Mama. Ada apa papa? Mama. Dulu mbak dulu. Mama. Dulu. Mama. Emak saya mulutnya bawa kandang ayam. Setan lu. Emak kita tuh mulutnya bawa kandang ayam. Gua jago. Iya Bapak jago, saya tahu. Dikenal dari Sabang sampai Merauke. Bener Bapak, bener. Bener. Gara-gara lu gua naik kepala desa. Oh, saudara gua aja nggak pada mandang sama gua, lu tahu. Ini gua matiin nih anaknya. Jangan Pak. Ini anak gua tumbal jembatan rasanya. Iya. Dikasih makanan. Megang apa lu? Terima kasih. Wah, iya benar. Iya, emang gak ada makanan. Begini Mama, harapan gua besar. Andai kata besok lusa ada kalawarga gua yang datang kemari. Bener Bang. Bilangin gua kagak ada di rumah. Oh kalau keluarga abang kemari bilangin nggak ada di rumah. Iya, awas lu bocor. Awas bocor. Wih. Ya. Hah? Empok lu mati los. Apaan anak belum matang udah diangkat. Kan ini anak keturunan abang juga, jangan suka bengis sama anak sendiri. Atau dimakan dan mulas perut. Abang, kemarin nggak bisa tidur kata dia, Mama ini muka kita udah perok kata dia. Ah. Beliin obat tidur. Iya. Saya beliin obat tidur Bang. Apa 3 tablet dimakan? Sama dia. Tapi nggak mati-mati. Oh, udah bawa ke Sintanala kemarin. Oh iya bener. Iya. Katanya lu kena gula. Mukanya ini. Abang, anak kita yang namanya si Lucy setiap malam Bang. Ngelep melulu Abang. Wah kalau gitu nggak mentega ngeliatnya. Atau mendingan ketapang daripada mentega. Lucy, lu anak baba tau? Dipanggil. Iya Mbak. Gua pengen punya anak lu sampai ngeramat. No? Ngeramat di mana Mbak? Di bopun pisang. Dapatnya siapa? Dapat pisang kagak yang dapat monyet. Iya. Iya. Monyet, emang. Tuh adek lu mah. Dasar udah nikah resmi. Cakep keluar. Cakep lu mah. Apa itu? Itu. Rajang kumbang. Dasar orang mah kalau jelek apa gak dikerubutin. Laler Baya. Lu lihat rumah udah kayak begini. Wah orang tua saya matanya nggak ada itemnya putih semua. Mana rumah Bapak? Itu. Ini. Ini mah keren. Yang tolol siapa? Yang tolol mana? Terus saya cariin dulu yang tolol. Yang jadah. Begini Mama. Papa kan sekarang lagi banyak sibuk. Bukan begitu anakku? Iya papaku. Bukan begitu anakku. Iya papaku. Papa mau istirahat dulu. Iya. Katakan kalau ada tetamu. Bilang papa lagi di belakang lagi ngumpetin ayam. Iya bapak. Bapak masuk dulu ya dong. Iya bapak, iya. Bapak masuk dulu ya dong. Iya. Iya. Iya pak. Greo. Ya ilah. Mak. Iya mak. Kita tahu bapak kita orang juara ya. Yang mana? Iya mak kita sampai. Mak kita. Gara-gara suntik KB badan saya muyung aja ini. Nggak asian kali yang jijong mah ya Pak ya. Saya periksa ke dokter, kata dokter peranakan saya burik katanya. Yang ono, si Dedi pengen palanya kaleng. Hah? Ih saya mah, walaupun dia ganteng gak ogah banget kawin sama panjak. Dari panjak kalau bulan puasa pada menghenen aja. Nggak ada yang mencari. Hah? Mbak joget mbak. Mbak, yang gendang, joget. Iya. Mana musiknya? Udah lagu apa aja mbak? Buat Matia. Asik. Boba. Kita kepindah. Saya berbunyi ngeloneng aja. Kelewat. Di. Ada tetamu. Emang gua kuburan baru apa serem? Boneka India. Lucy, iya, Ma. Ada siapa, Nong? Ada tetamu, Ma. Ada tetamu? Iya. Di mana orangnya? Tuh di luar. Suruh ke Mary dong. Daripada ke Mary enakan jahe. Sehat, Bang. La ilah ilah. Bang Codet udah lama berengar, baru tiba di rumah sangga saya. Tetamu sialan, tunggir gua patah. Ini anak saya pembarep itu. Kagak, tadi saya lihat ada tunggak. Sama siapa, Bang? Sama si Pelor. Bang, oh Bang Pelor. Bang Pelor sama Supan. Orang mau bilangin berdua sama si Pelor. Bang Pelor, selamat datang. Pak. Bini Bang Kilap ya? Benar. Nih serombokan nih, serombok. Ini anak saya, maaf dah. Emang dia mah orangnya. Itu anak empo bukan itu? Anak saya yang pertama, Bang. Emang empo waktu ngidamin dia pengen makan apa? Bang Codet, waktu ngidam saya pengen makan perenuk. Itu jadinya kayak dia. Emang Bang Kilap waktu bikinnya lagi lampu gelap dah? Bener, Bang. Emang dia mah nggak. Kalau pakai lampu lenong terang, Po. Nggak kayak begitu. Bang, ya. Abang nggak hujan, nggak angin, tiba ke rumah tangga saya. Abang mau bicara apa dengan saya, Bang? Oh, jangan terkejut datang si Codet berserta si Pelor. Bener, Bang. Ini hari saya pengen ketemu Bang Kilap, Bang Kilap ada di rumah. Oh, Bang Kilap sedang istirahat, Bang. Bilangin kita mau ketemu Bang Kilap. Ada nggak Bang Kilap di rumah? Bener. Saya udah. Gua tadi ngomong begitu, udah lu diam. Bener, Bang. Abang jelasin, nih kita mau ketemu Bang Kilap. Ada nggak dia di rumah Bang Kilap? Ada. Coba kan denger kali ya orangnya. Kenapa, Bang? Bang kita berdua datang. Iya, datang. Mau ketemu Bang Kilap, Bapak ada nggak? Mau ketemu bapak saya. Iya. Ada. Geroin. Dikeluarin. Tuh, begitu ngomong mah. Lucy! Ini anak perawan males amat dan tetamu. Sini, Nong. Ini emang ceritanya ini ada yang mari. Ini keluarga bencana. Pak, Abang. Pak, emang Bang Kilap udah lama miara topeng monyet? Enggak, lu perhatiin ya mukanya bertiga sama lo. Si Dedi kalau ngebuka rahasia jangan di depan gawang, Ki. Emang gua kurang. Mulutnya sama mulut dia bertiga ini. Bang, mukanya sama tuh. Iya. Iya. Sama semua mukanya. Besok-besok Pak jangan nyusul kata juga kalau main lenong, malu-maluin. Atau emak. Atau ini bukan double lagi, triple. Bayaran ke dia semua sekeluarga. Ame main koprok. Bapak lu ada? Hah? Bang Kilap. Siapa? Bapak lu. Hah? Bapak lu. Apa? Kata gua juga kayak jangan kebanyakan makan. Maaf Bang, nggak kedengaran no, ada dangdut. Hah? Bapak lu. Bang Kilap. Mak, tetamu mulutnya bau tai ayam. Tai ayam. Ih, mak bau kandang ayamnya. Pok, empok mau nggak punya mantu dia? Ini kawin ini anak kedua nih, Pok. Mau kawin sama dia. Ih, mau banget. Ini Bang, kalau kita kawin berdua, turunan kita bukan orang. Anjing. Kakak, saya mah temennya si Dedi udah lama. Hah? Ini temennya si Mak Codet, saya mah temennya Bang Kilap. Mak, yang ini ganteng nih. Kemarin nete sama saya di kebun pisang belum bayar, Mak. Nah, ntar bini gua ngeliat-ngeliat bego. Hah? Kesakin bener lu. Biarin amat lu pulang main lenong bercerai kawin sama gua. Bapak lu geroin. Aduh, Mak. Orang kata bau kandang ayam. Nyelonco sama emak begitu di. Yang begini udah dikutuk nih. Ada tetamu. Bilangin, ada Bang Codet sama si Pelor datang. Iya. Ketemu. Iya. Iya. Bapak lu panggil. Nih ada si Pelor sama Codet datang. Ih. Nih, iya, gua mah sorry. Nafsu anak. Bapak. Pak. Ya, emang anak saya mah wataknya begitu. Ada tetamu. Ada apa? Tetamu. Papa. Oh. Ada Bang Lihat. Codet sama no. Oh, no Bang Kilap lu. Pada bahasa amat lu. Habis dipendem. Gara-gara diperkosa di bawah mobil tanang. Ada siapa? Hah? Orang. Iya. Ada orang. Bukan Bang Harian, saya sama Bang. Oh. Bilangin, nggak ada gua. Nggak ada. Bang. Hah? Bapak saya. Iya. No? Apa katanya? Bapak saya. Kata bapak saya, iya. Bilangin bapak saya nggak ada. Oh, no bapak saya. No. Iya. Di itu bapak lu, kenapa lu bilang kagak ada? Mak, kita udah ngaji nggak boleh bohong. Bapak sialan, disuruh bohong saya. Bapak ada? Siapa yang bilang gua sialan? Hah? Siapa yang bilang gua sialan? Nggak ada, Bang, nggak ada. Tadi kedengaran. Kagak. Tadi kedengaran. Ngaku nggak? Siapa? Nih, Bak, orangnya, Bak. Mana? No. Mana? Saya diajarin ngata-ngatain bapak sialan. Siapa? Bapak dikatain sialan, Bak. Udahin lagi aja. Ada orang. No, Bano, ada tetamu, Bano. Ada siapa, Bang? Kalau ngadepin Bang Kilap udah ngelitik. Ada Bang Codet. Oh, si Codet. Iya, makannya gaang lo orang anu. Oh. Sama siapa lagi? Lu siapa lu? Sini. Tanya. Dulu gua kayak bango amat, kaki gua kecil ya. Apa? Kaki lu kanan semua soalnya. Kenapa, Bang? Lu bilangin bapak lu ada si Codet sama si Pelor, pengen ketemu. La ilaha illallah. Bak, ada tetamu. Oh, mulut lu gua tai. Parahan gua. Bapak mah jujur jadi orang. Abang, anak kita jangan digalakin, abang. Anak baru umur 16 suratnya udah pada keluar. Abang kasihan, Pak. Repot bapak juga, Pak. 5 kali lu. Kasih tahu. Ini mau dibilangin. Suruh masuk. Bapak mah iga jarang sih malam melulu. Iya, emang kesurupan. Lucy, orang mah kalau dapat air bagi-bagi di belakang, jangan sesendirian aja lo. Mana airnya? Minum tadi lo. Diludahin kunyuk air. Bak. Ada Bang Codet. Oh. Gerbang, bukain gerbang. Ada Bang Codet sama telur. Buka pintunya, Torek. Dulu ngambil kuncinya dulu. Buka kuncinya, buka. Ada rumah, ada kunci, ada pintunya. Ah, iya. Merdeka jasa. Oh, lo. Iya, sama siapa lo? Merdeka jasa. Gue melenung ketawa, gue merdeka jasa. Merdeka jasa. Tapi nggak merdeka jasa. Siap. Siap merdeka jasa saya mau, Bang. Sama siapa lo? Sama si Pelor. Bang. Hai. Pelor sampai. Ini yang masang panggung siapa? Yang masang panggung. Anak Ini masang, bukan mati sakit. Yang masang panggung siapa ini? Yang masang panggung. Ah? Kaki gua kena staples. Iya. Atau lu dibayar pakai duit beneran ini ntar kena Lagi kapan lu sampainya? Saya udah lama, Bang. Oh. Alhamdulillah tadi disambut sama istri abang. Oh iya. Mana istri? Ini ada apa, Papa? Istri abang. Kata gue mah ini keluarga udah kayak boleh disetel. Berasa dia kena mic. Saya ketawa beneran ini, Bang. Gue mah paling males di setelah si Otong, si Ardi. Banyak gak mati, banyak-banyakin makan. Ih, jangan begitu, katanya anak pengen abang lelaki. Lelaki. Mari. Lu belah sini. Lu temuin bapak lu, no. Lu tuan rumah, Torek. Lu nyampe kemarin. Sampai saya, Bang, di rumah tangga, Abang. Lu ke warung ini ngutang kopi. Ada tetamu ngutang kopi. Ya ilah, 2.000 ngutang. Udah pada ngopi lo? Belum. Lu udah pada ngopi? Bapak, bapak. Pak, Ngopi aja nggak utang mau. kopi apa, Pak? Kapal api. Kopi Torabika. Oh, ya udah kita ngutang. Saya kagak ngopi kapal api. Kopi hitam perut saya mules. Jadi nggak ada gambar apa-apa di jalan. Bang, Iya. abang jangan merasa terkejut heran saya sampai di rumah tangga abang. Iya. Ada sesuatu yang ingin saya sampaikan, Bang. Ada apa coba? Bang, Jelasin, ada sesuatu yang mau kita sampaikan. Udah lu ngomong begitu, ada sesuatu. Jadi gua ngebunuh orang malam ini ngomong sama si Pelor. Iya. Jadi ada apa coba? Bang, saya ngedengar kabar burung bahwa kita tiga orang ini udah menjadi TO, Bang. Maka dari itu saya datang ke rumah tangga abang, saya ingin nyari tempat persembunyian, Bang. Betul. Jadi ada Theo. TO kita, Bang, makanya Kita lagi dicari. dicari, Bang. Jangan khawatir. Gua punya ilmu bisa ngilang. Bilangin kalau kita lagi dicariin ataupun buron di TO gitu. Lu jelasin begitu. Udah, mendingan lu diem dibayar sama pimpinan dah, lu jangan ngomong. Gua udah ngomong begitu dari tadi. Ya elah. Cantik bang, anak ini cantik. Cantik apa kayak buak. Jajan aja cuy punya anak. Lihat aja. Abang, abang jadi topeng monyet udah lama. Iya. Jangan yang ngira aja lu, Pardi. Bang, Ah, Bang Codet, Bang Iya. Pelor, kan abang jauh. Ngomong ngopi, ini kata laki saya mau disediain kopi katanya. Mau? Tapi kopinya boleh ngutang. Jadi daging kagak di perut kita ya? Kita mau sediain kopi. Ya udahlah. Emang kita kebetulan belum ngopi. Ngopi kita sama-sama. Tuh, giliran kopi nggak denger ram jadah jasa di mana. Lucy, bapak lu kan pengen ngopi, kawan-kawannya datang. Apa sayanya lu ngeluarin air? Lu masak air sih. Emang nama lu siapa, Tong? Nama saya Yuni Sara. Lu di TikTok nama Otong, nama KTP Supardi, Iya. di panggung namanya Desi. Iya. Lu lama-lama bakalan mati. Mati kenapa? Atau lu emang mau hidup aja selamanya? Nggak mungkin. Oh iya. Ayo mak kita ngopi mak. Pok, terima kasih Pok, Pok udah nyediain kopi sama saya. Ya katanya nyeduh kopi Lucy. Ayo, buat Bunda Tia. Pok, halo, I love you. Saudara saya pada nonton yang di TikTok semua. Oh indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku mengenang kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI Bos Kohar memakai baju loreng dengan penuh baretnya, duhai gagah perkasa sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia amat ku kagumi Pak, kau di hatiku. Bos Oo, mana Po Oo? Iya masih di Bunda Tia. Asik. Koko Bongai. Bos Dolan. Mana? Oh iya, kelapa. Bang. Makasih Koko. Kan saya udah nyuguhin abang ngopi. Gimana Bang? Kopinya Bang? Bang? Udah sering kopi Bang? Alhamdulillah, terima kasih Mpok. Ah, codet Iya. antara pelor. Betul Bang. Ini hari lu nggak usah ngayap. Iya. Sebab kita keadaan lagi TO. Betul Bang. Maka dari itu. Iya. Saya kan tahu selama ini saya berada di bawah naungan sama abang. Iya. Ibarat kata saya lagi mencari tempat perlindungan. Iya. Berarti ini hari Lor, kata Bang Kilap kita jangan kemana-mana dulu. Nggak usah, Mama. Mama. Bilangin Bang Kilap kalau perlu. Nih, kita bertiga jangan kemana-mana. Lu anterin mama lu belanja. Lu ikut sama mama lu. Gua takut di rumah ditubruk sama yang berwajib, lu pada ke bawah-bawah. Betul. Iya. Tapi begini Bang, kita mesen sama istri abang sama anak abang. Iya. Kalau ada yang nanya Bang Kilap sama kawan, dia bilang kagak tahu. Nah, itu. Selempangnya doang. Kalau ditanya lu sih, lu anak siapa? Oh iya. Anak si Sein. Begitu. Iya. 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 Babanya iya. Sambil mencari informasi Bang di luaran sana. Nah, udah lu belanja. Tadi mana duitnya? Ya ilah. Ya udah lu pakai belanja sono jajan. Kopi bayar yang tadi, ngutang kopi bayar. Ya beli. Beli roti hangat 2.000-an. Ntar lo kalau ada apa-apa kabarin gua lewat WA ya. Iya. Begini, Codet. Iya, Bang. Antara pelor. Lu di rumah. Iya, Bang. Berikut sama gua, lu makan nggak makan di rumah gua. Wah, terima kasih Bang. Selama ini Abang emang menjadi panutan saya. Karena gua merasa khawatir diri gua terancam. Di daerah Parakan Ciawi udah bikin rese kita orang. Betul. Ayo kita masuk. Ayo, kita istirahat. Jangan kemana-mana malam ini. Tempat tinggalnya. Pekerjaan si Dul Latif sebagai jadi seorang keamanan. Bekerja tidak sendiri melainkan berdua. Baik, belum sabar kawannya. Dar bumi uji pendapat apa jadi? Bajang-bajang bertali sutera, sayang disayang, bakarlah tulang baunya sangu. Bajang-bajang bertali sutera, sayang disayang, bakarlah tulang baunya sangi. Dilihat gampang, dipegang susah. Dilihat gampang, dipegang susah. Ibarat bulan di atas langit. Jalilah jali, Jungjang Semarang. Jali-jali Jungjang Semarang. Matanya jeli diambil orang. Cukup kurang suatu apa? Samper kawan gimana pengabar? amat ini. Ya. Wajah Barong yang tersebut belasan tahun hidup menjadi seorang jiwa penyam keamanan. Keamanan. Bukan pabrik. Keamanan desa. Gajah Barong. Gaji mah dikit. Karena abang jadi lurah, Lurah Wahyu. Baik ini hari menurut si Gajah Barong, belum tinggal di rumah tangga A, oke pendapat selagu-lagunya. Hujan angin menyiram serai, sayang disayang, serai disiram tangkai ladanya. Sayang disayang, dimakan pahit dibuang sayang. Siapa bilang iklan tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang Bos Kohar? Siang malam terbayang-bayang. Jali-jali neng darah, ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Matanya jeli apa maunya. Seduk sedikit pun mengendur si Gajah Barong balik kurang. Buat ini hari, tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Sampai di rumah si Mandor. Ya, Assalamualaikum. Gimana kabarnya, Bang? Sakit? Lip. Bang. Siapa lo? Dulatif. Ngomong di mic lo, nggak dengeran lo. Sekarang begini, Bang. Ini SM mau nanya. Itu muka abang kenapa romannya? Woi, ini ngomong, woi, ini ngomong. Nih, saya mau nanya. Kenapa Itu lo? abang romannya kenapa muka muyung begitu? Kenapa? Bentangin, Bang. Kali saya bisa bantu. Dulatif. Iya. Makanya lu datang ke rumah tangga gua. Iya. Kenapa lu pandang gua merengut? Betul. Gua pikiran. Pikiran apa? Pikiran karena gua dapat amanah sama saudara gua Lurah Wahyu. Oh, dari si Lurah. Abang kandung gua. Iya, betul, betul. Tip. Iya. Lurah Wahyu pernah mesen sama gua. Pesan ke abang. Gajah Barong, lu datang ke rumah yang tua daripada kita, yang namanya Abang Kilap. Oh, yang Bang Kilap. Iya. Masih saudaranya si Lurah. Atuh saudara kandung gua dia. Bukan itu. Atuh. Nah, maksud abang. Tip. Iya. Ini sangat gua pikirin. Karena saudara gua amanah Lurah Wahyu. Amanat dari diri gua. Dorong lu datang ke rumah si Kilap. Datangin ke rumah si Kilap. Lu rangkul dia kembali untuk bersama. Minta apa dia? Jadi kepala kuli, jadi koordinator keamanan. Ini amanat. Amanat. Tip. Ya. Sekarang begini. Gimana? Gua tahu lu kawan sependeritaan gua. Karena kita dapat amanat perintah dari Lurah Wahyu. Lurah Wahyu. Karena si Kilap, abang kandung gua yang dulu meresahkan masyarakat. Dikit-dikit si Kilap punya urusan. Dikit-dikit si Kilap punya masalah sama warga. Bikin ulah dia sama Kepikiran kan sama gua. Makanya itu saudara gua yang lebih tua daripada gua. Adanya jadi lurah, gua jadi mandor keamanan. Bang Kilap, abang yang tua daripada gua. Tip. Saya ikut apa kata abang. Kalau kata abang hitam hitam, kata abang merah merah. Aduh. Tip. Sekarang begini. Sekarang begini, Tip. Bang Kilap, saudara gua yang tua. Saudara abang kan itu. Maksudnya? Gua merasa bangga karena abang gua, Lurah Wahyu, jadi kepala desa kan? Jadi kepala desa sekarang, Pak. Kan dia jadi kepala desa. Tip. Apa salahnya ini amanat si Lurah? Lurah Wahyu, Gajah Barong, adek abang yang tersayang, kata Lurah Wahyu kan? Nah, Lurah Wahyu kan saudara abang. Atuh, sekandung kan sama gua. Lu datang ke rumah abang yang tua Bang Kilap. Ya, terus. Lu rangkul kembali, lu baik-baik bicara, bilang abang panggil dia supaya gue benahin hidupnya jangan sampai brutal. Karena hidupnya meresahkan masyarakat. Ya, betul, Bang. Terus maksud abang gimana sekarang? Terus maksudnya gimana? Sekarang begini, Tip, lu kan centeng, gua kan mandor. Betul. Kita berangkat sekarang, jangan lama di rumah tangga gua. Berangkat. Cuma ingat, Gimana, Bang? sebelum kita ngadep sama abang gua si Kilap, Betul. kan gua belum tahu pendapat lu. Oh, jadi abang mau ngetes pendapat saya? Aduh. Kapan? Tip, pendapat lu belum tahu kan? Iya, betul. Sebelum kita tinggal di rumah tangga, apa salahnya olahraga lu sama gua? Ayo, Bang. Ayo. Ayo. Padi lulut si padi maya, sayang sayang disayang, padi cerai tangkai ladanya. Lalu padi lulut si padi maya, sayang disayang, padi cerai tangkai ladanya. Kalau sedang diturut memang, sedang disayang memang, sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda Bang Wira apa rasanya? Jali, jali, ini lagunya sayang. Cet, sama kawan ngeluarin golek. Tip. Astaga. Gimana pendapat abang? Tip. Ya. Sekarang lu jangan lama di rumah tangga gua. Gimana? Kita berangkat ke rumah cari si Dulu, Kilap. mic melentil mic nih. Tip. Ya. Abang gua Lurah Wahyu. Betul. Dia kan saudara gua yang nomor 2. Nomor 2. Yang tua Bang Kilap. Bang Kilap. Sekarang begini. Ya, maksudnya. Perintah abang gua Lurah Wahyu. Betul. Karena Dor datang ke rumah yang tua. Saya ikutin apa kata abang, Cek. Makanya lu ikut sama gua. Iya. Gua mau damai sama abang gua yang tua, Abang Kilap. Ya, kapan waktu, Bang? Tujuan Lurah Wahyu Ya. pengen ngebenahin dia. Untuk Dia minta jadi kepala kuli. Silakan. Nah. Dia minta koordinator keamanan. Silakan. Betul, betul. Makanya sekarang begini, lu berikut sama gua. Iya. Saksiin gua bicara sama saudara kandung gua, Bang Kilap. Andai kata Bang Kilap, Ya. ucap bicara kata dia iya, gua akan bawa dia ke rumah Lurah Wahyu. Kalau andai kata Bang Kilap Melengkar. Terserah dah. Gue yang muda bakal ngelawan. Baik, ayo ke rumah Bang Kilap. Ini hari gue pengen tahu abang kandung gue lur yang namanya si Kilap.